rang bwswk bang saima. Mwnai baksina ba. Dara, khwna no rang rok kisa swngri da mano, bono sunani rang kwrwi kha. Ma, ta rang rime tone. Nin dada rime tong ne. Dara, hwnkhe 1500 swk ridi ta dara. Aw, mwnai riwano. Nin dara no obab tong. Aw, dara ang bo samano. Ma posik bo phai chuwak nwng tong bwle. Ma posik le chuwak nwngna bagwi phaiya, tong bo soro. Oi poseng, poseng. Thamsa nwng tongkha. Hai, da kwrwng se bwle. Tang khai tong norok oro kap bai ako bai. Singma nwng ta rang puisa bagwi bek re. Tamo obab tongba? Aswk phaidi oro. Moro khamjak suka. Oi, mwnai bono khuila. Tok bukur nwng tin tam, tin tanya da. Ang tani u tongmano, uma. Tirsa kan de, nokhong sombot kwmalang bua bo. Uma, abo si gwnang chai tongo. Nin dara bwrwi khe gwnang cha ba, ti tama bai sible. Ma, abo bai se ekla busa phuru hati khaimani. Tirok ta tan de, abo nukhung hamya wngo, abo khai samung hamya si wngo. U hapungni dame ser, tamo khe saiman tir tanai birma nangkha. Bo bihikni mathiaro wakhungrok dotn phatbai ses kwrwikha tir tanwi. Ang thangkha dadu bukur, nogo bo kampai liya. Ang thangkha, ang bihikno bujak sinai. Nogo bo kampai liya. Pekhai roi ba chuwak bo nwng maya. Hapthang chao.